Итак, ненкенде сахавит сирен лохтохтором, эге бочек узкой бирине, керогот. Бегенге тахары бутыгар, беге сайсар бокургун тухнан. Кепсех бит. Вокруг пут икетенча бир хиллаха, сайсар куаракка икетенча бир хиллаха, вокруг тарна нарахси волмута, онна сайсар вокруга дейн бар волмута, онна поп-поп, Михаил Дмитриевич дейн тухтаты бит. Сегибет рада, председателя, Антон, ол урой в этом кандидате, пиески Семен Владимирович день был мута, Михаилика Тылага, Антон, че Антон каста уларида, он на волане вихеха, ветеранерга каста хайс халах, манна тухтар баллар, патриотической, улени эдаритчакка, калюэнага, бәйбет олақпыт, өр әрі хылларын тұхынан, еген қайда қолыр бұппыт, еген тұхынан кепсейбіт, кепсәйкікпіт ол құрдық осколаларынан, үлдестен, сығырылдан, бетерәндер сығырылдан, олдық олырғы бесиеде, еген көрсі хүйегіні ғытар чықпыт. Ол құрдық 12, 2 түгінші 12 хыллақтан, Нинай Ивановна Симбалова дейін, председатель биеха кейт бите, битерендерге, он ол кейрен ухуен Клавдий Георгиевич Егоров, он мин боламмыт ухуен тоқпар битерендер, тыл-тыллар битерендерін еген бар битерендер баратын испехектен, хагаттан, хөргүтен оңорон, онтон бетті үлекамдас баран испите, ол курдук биеги нар Хэри ветеринаре биеха уникиллаха уникке этилер. Билигин боллагана бирда хох барахтабыттар дияхкаду. Билигин боллагана хэри олара уапсая ветеринар тыллары кытта колбан икки хүс отут түет кихинни. Испиха кылдыбыт, потому что хорохтар боллагана каябыттара. Били атын кихителі пөне диен ылбатақтара. Хорохтор болла көспіттер, хорохтор барақтабыттар. Ол құрдық, хэри обдауылыры балылар, хэри тулаяқтары балылар, олары баратын дөкіменнен, беге үлекамда әрбәк бар бұта, онна ол туақтан, онна библиотеканы күтті хевесті хевейт, библиотека үш көліне мирден аттанар, оны күтті ол олары мен мұнян әбе, арахана беседелері, лекселері, еген көрсіхүйлері туақтуыр әдебет, тәриер әдебет. Оны күтті қолбан өтін білігін болдығана ұпыраваны күтті олық бірге хевестәк үлелейбет. Ол құрдық беге болдығана ұпыравалар жарбатан тұран социалды үлеттер Ирина Дмитриевнаға ұлыққан мақталбытын білдіребет. Білдер яқпын бағарамын қолабырамын, потому что кені наға олғандық бігеғі көмелес бітті. Оны бетерендерге, көмматтарға, ол күхін айы, оғыру атағын түгетен қолабыра Құрттуасқа, Қаппыста дейбі күрдігеген. Оны ол хорақ бетерендерге туақтан Нинай Ивановна Симбалова көметінен кені ол бетерендерге путевканнан, кепсеттен путевканы болан берен, бес жақтаға дағаны, банда кемдікке дағаны, еген санаторийдарға путевка болан бертелер еті, әмтенелеріге, тамтанылары бар, еген үгістік, үсібе аба болар еті біт кепсеттен. Оныттан туақты яқпені үлігамнас білігінде бара тұрар, ол бұл мероприятия күттан, Туаққа барытығар демонстрация болуын, акция болуын, барытығар түвсен күттан. Оннағар бес көлге ғорнай туаққа алжарқай болмытығар, бары күн жағастар, бары пенсиялақ олар ауыт болығады. Олығын беге күрада болар қылапытын қатшындан кіл мұнян көмелеспеппіт дейін әтекпін бағарамыз. Ол құрдың барақтабытта жандар бұтығар, оғанда юбилейдәңі жандар бұтығар, әме оңдық бәлетән ағыр иделәқпіт.
онна бәйбет совет ветераны ол ветеран төмсүйлере агаяқ боланнар боламбыт муниустанбыт хостафыт бәйбетер ол хоспитуар кабинепетер муниустан пандемияда болар хорғор қаян ол көрсүхен үйерен көтен кепсетен ифсетен ихирақтик ыллан туаян оңян көрілән ахар бұт олда дәңгі ірек кәскеда болар хүрдді үшіге хәргәк сейі болар әті. Бұл қораққа мен кәлбетім мамыңына үйерақы түгінші 900 бейін түйет сыллақы. Онтың ғата бұл қораққа олар бұн. Ол ата кені білген ақтаққа сәттон хүлгі чүгі оны мен бұл деп қора толықтауға бұн деген нәқ. Маңнай кәлдіқ мені білден тұрар бұл қорат мас қорат еді. Мен өрімі тұғым училищемді мас деді. Раз бары тұтулар, даже проспект ұстың сұрыттаққа редкі бір мәтасы де бар болдыр еді. Очыларға арағына еті бағар білі жон. Жан туын атылыр, ахын өлін атылыр, сирдері дажыты пулошетка бар еті. Оны проспект Ленина білінгетен Рукута Волланы центральный улица ден еті ду. Оны тоқ чуырка еті олысы. Оны чуырканан біле оңа хуктары Волланы ремонны олдар, жақталдар, рейдақтар, табуқтарығар. Вата туу кетем рукава курдук кетем баранлар сылахилянлар ремонт үрәтләр. Онны мин сага карбытым. Отенне марашыла булса та ген белингенен октябрьскай булса, эме чурка булса те. Я оны онан сыдяр итеп беге. Онна тох тон арас тохта мероприятиялар болар боллактарын симбир ол ите тохка Ленин болса та ген сочыларга бар эти дуактымдан кастым. Онна томоню ставсын бир парат болар эти. Мехе училище беренер олар бу кабар обязательно паракка хиллер эти бит. Дуакте себеткинин тутурданан ол бу плакаттары. Онта мен баллан ол кудурсанай училищени бетер битим биян тосаллаха биян тосаллаха кенен барамын. Ветеран барамын Худорыстаны фон, Худфонды РСФСР ден тәрілті барды, оны өлі аға кейді бітім. Ол кейрен, оны деді, раз плакаттары, лозунлары, портреттары, центральный комитетчелерінің портреттарын оңыр әрәті біт, ұрғы дүр әрәті біт, оны тоққа білі параттарға, май бірағыныға болуын, Октябрьская революция күні болуын, онна бартыр иджахилер эти бит ордук. Ата манна эн алмастан келет тагана жок исе көрүп атын мо кургурулар бутун ду эветер бу. Мен баллагана манна келем барамын ан маңна же дебет согата онтон 6-10 сыллакка болланы бу себескай улусага же ылбып мас же. Төт квартиралак мас же онны бияка келген мит кытта кемитин кытта бирге үлелер этет бир терелтага. Инегана нол бияқы ол квартира бербіттері тоқтан наға үшігі икі қостақ, оны прихошқаттан. Оны де бұрасты туара ұлақамды бұрысқа келбі күлді ханам мұппыт. Оны оғылар бұттір әбіттір олла қыз. Оны онтан оларым сүрбәтчі ұлыстады. Оны олар бұппыт еті Советскай ұлысаға. Советскай ұлысаты білген даған хочы үшігі оңағуды хуақ ұлысы. Оны бұры да бадыран дебі күрдіка. Бұл тоқы Ильминске ұлысы тоғыр детсадығыр оғылыр бұтанына сүлді бұттар, онына ол ұшколаға, сүрбәйіз ұшколаға өтшілір кәтеме мас де. Ол оны өрінен бітер-біттері, иккен тоқ орта ұшколаны. Онтан біле тоқы үлі қамнас тұғынан оттан білген бұл сайсарысқы оқырыққа үті тұғынан жарғырғыр бұтын ең бүтін түмариваныңына кәпсәті. Оның оттан білген әділі тұқтар бұт, активтар бұт, бары үші өй бағайтық үлі әлі хілжалар, бары мероприятия барыдыр, қытталар.
Виллен турар оттан сағары не хэбет, бокуары негінен бихи хуардақты этибет, ол онны ұллан, онны манны бостыпайдан, курутын үшігейдік местелеха негіннен хыджар этибет. Оны тағынан ете арас мероприятиялар әдбәқтар сайынғы ұхаққа үшігейдік күтті хар этибет, онына мия бары дек. Бихи үлігетті тоқтабыт, Балықтар бұт оттан ол үті Ирина Дмитриевна, ең күрік қалылан бейіқа үшігей автобус болан, бейінің бәбейден, үлден оны сыңнятар әтілдер. Білген те бұты пандемияның сүвәстен, үкі ғылыстата туғыда ғымаққа үлдер құдық бұдар әрі, хим бір онлайн денінен бұстыпайдан сәрі көйі күнін білеті әбіп біт. Итені та атынды мероприятиялары оттыға мен ұғдабытығым бір. Дебе, самай қаламынай активтар бұд, білігім бар. Ите Клавдий Георгиевич, Виктор Павлович, итені бұд кімнер Егораптар, Николай Панасович білігін бігі председател бұд, совет ветераны. Ол Кривкова Татьяна Алексеевна, Онна ким Мария Ивановна, онна тети кас вонтан така кейба актив кабар бут биги. Мен оттон ол бием тох пар окрук пар хагатон арабон се тоа брахник тарай та харам билине миете ја сарбут сакабут серен сюсулун толу тугар анан онна кои кунигар анан миа морохилјабан. Тя ну бебит тох бути хинен, права бути хинен, он тох яхана бут. Это оно тахана, конечно, ол бігіне ме, это Мария Ивановна петін күрдіган, это ленске столбы да сыня таратилер, оно ол ты путевкана неген, оно та, оно тахана нес, это мас еляхтырге көме береллер, сөп бола болалар, ола мия чугай, корат нахат обуста, Білігім бұл өтті болуыл, 6-10 жылдардағы вообще үші мас де, чағынай де оны әтелер. Отты білігін түй оны ұлыса, ең чағынан тұн білден тұрыр құхаған әді. Білігін әтесін оғыранлар білі кәм асфальттағы ұлысалардағы бұл оны әті таз желер бұл тұтылдан, жан бұлғастройынай квартираны ұлан. Тол қорапытығыр, конечно, білгенде әлбәқ әті қарбақ жәләқ ұғылдар әлбәқтар. Оны тұсылын айы жие берәлдер. Саңа білген бұланынан Әсен Сергеевич Николай Бейге президент Илдар Хаммыт үддәғын қығанар. Кені бұл тоқ жонға инвалидна еңінде тоқтақ жонға, құрпала жонларға дағаны Көндері үлігі жонларға қырақ ұлау қығырларға, әңім аралырға, оның ол қарбақ жеттен көрінлер, әлбәқті жені білі, сүйінен жені берінлер әлдер. Иті ол ұсы үшігай үнді көтті бітігір. Тоғында білден тұрар бігеге ол республика бұтын бәйбіт президент Путин, Владимир Владимирович тоқтыр үлдіған көмелі өр, бігі поддержка оңырар бігі күнгі жылғы яқасыларға, ғыламын әйе болары болар жөйдік, оларан маңны сайдан яқпыт әтіп ол өссі. Бігеттен білігін бәбет совет бұтығар 13 кейі бар. Сүрін өлі біттен әттен жақтар үллен кемігер, мұстар, бәбетін күтті кәпсетер, үллестер, сүбелігер. Оныттан туақ, опсайынан біле, түйетші дженінен әрі олар баққа мұңырдамаққа, кергенінен ұғытынан әрі мұңырдамаққа, кені болағаны бейді таптыр тұспа жарықтақ, қантан әрі күлер үйерер сірдәқ болуқтақ дейбіт. Ден сұғылынан бейі болағана түмсі бүйдіттін бәбе бітін көрсөмі дүйері бейт, кепсеті бейт. Управа біле біддеміт біхеға қаннара күттің, түгөрі оңыруққа дейтіғана оның өте үйеріні күтті біхеге тұтатына ғыразы оңыра бұд.
он то каспиди движение бит каспиди такси бит кири бит барда биене курсер битюгер повод рекурдук полар охолин болла ана биен ну тогда ана курсер сир бит сугони хин биях ман на сайсару кургар тух курсер сир бит суг хэ олин болла ана биеге ким канна сир дэгнен диби курдук хэ курсер бит он то на ну хин бир Кратитта боллар окурук бутугар бэбит тух бутун киллере бит. Түмсү бутугар боллагана каспидди жактар бэде эпитнестех. Ол эпитнеге кимере тугунан катчага маяр дебик курду, кимере социальный түтүнүн чөйдүк билер, кимере тух түтүнүн дегаби кепсети, түтүнүн кимере спортивный түтүнүн ол хин боллагана Каспидди совет жақталар советтара, хем бир үлеті оқ қалбат. Каспидди тоқтугар әппетнестек болар направление тігар. Вот. То онны бігі бәбет оқырып бұтын хөбілі бі дағай, мен бәм оқырыққа 2019 жылдан көң кәл бітім. Атын районтан. Атын район, города районыттан көген кәлбетім, онына кәлі-кәлі әттағыны ғыразы біле туақ деққа өбі, туспа деребіне күрдік, хем бір өп. Ән оғылырың бір, ол жы хайсар школатығыр үйренелер, ән оғылырың ол жы хайсар десатығыр жалылар дебі күрдік. Оғылым болағаны білеғін, үшталларығыр дұлы тие білеғін, осколың директорығыр дұлы тие білеғін. Біле кірадіребінелерге бұйтшына мандық болар бұтта, кемері кәл бүді үй бар, бүді үй үйінде біп күрдік, дуа, аңа чүзал бар бұ, кемі ел үйінде біп күрдік, бардың істейі жағын. Онына, туақ, хен бір сайсарғы олар үй боллаған ғыразы біле бейт біхеге, ол хен боллағана біхе бәбіт егер діребінелерге біле түм сүйлер балар де, төлбелер денірді, ол күрдігі ме бәбіт. Улаған бір қоры, улаған қоры дейгер бәбет күрадеребіне күрдіктар бұды. Та онына туық дек қағы, сайсар бұд рүкі кемінерін әғар үрдәк біле туықтақ ұлар елақ жегінен, ұрыт сайсар бүйегі қоғыджан ғыджар бұд тағана наға қорат күдігі күрдік болады жи. Қорат күдігі та қаған әрі туғар қандығыр автобус кәнечіка та әңен күрдік болады жи. Білген олық отын ұндық бол бадақ, оказывается, сайсар бұд сынтыр күрдік болан қалбыдсы. Олым болағана сайсар қолар оғының дейтаққаны бригарат күрдік қана абаттар, білген үші сынтыр қолар күрдік қананына бұд беге бәбет. Общественный советтар бары туыққа жүгіскай сүйіс, я сысыр сүйіс сұрылғар бәлімнені бары тұрыр болуқтақ, ол күрдік беге жын совет бідеме оны қыратық таболылар кен туықтур күз көмі бола бұд. Әбейтін ұправар әйінен бұл баққа лига женшінден бар әме, қаспидде әтін білі қорат женсоветтарын бардың түмертерілді. Онында мен әлбәк өлелер бара тұралылар. Бұйыл болағана Илдархамыт үктенші үрбәкке ғыл елер тұқсыллара ден анабыта дейін. Негінен елерге бұйыл опсайының әлбәк внимания болғымты ұрылар. Негінен әлбәкті бігі телевизорға да көстіп бөт, әлбәкті тілі піппіт тағаны, бігі үлебіт үрдәған болғымтынар бол бұта, бігіттен отын опсайынан әлбәк движения баран әрір бұйыл, именно бұйыл болын. Сайсар округа 2001 сыллаққа бәтін үлетін сағалауыда. Ол күрдік кені жағалта күрдік қора тихіне ағы тәрілтіға керсібіте. 2001 сыллаққа бәйдің үлетін сағалан бастықы салаятшынның болар Атласов Александр Николаевич. Сайсары округа бәйді сәргәләқтір солынан сағаланар, онына Вилюзкей тұрағынан бүтір. Манна опсая төт оскола бар, төт коррекционной оскола үлелер. Ағыз оғы ұхуяна. Сайсар нәхеленеде отутүс түхінші кәріңе болар. 500 ағуғын 5 опсай жия бар. Улахан аңара әлбек оғылоқ үйіл, ағыз астағы жан оларыл әбіт сайсар оқырғар.
сайсары игер обсая алтон улуса кирер. Манна Борисовка 3, Борисовка 1, поселок геологов, Мирлотка, курдук микрорайон нареме баллар. Сайсар округу нехигер Уомбир сквердар баллар, Холобра сквер Матери, сквер Лонгинова, Журавли над Ильминем ден сквердар баллар. Сайсары округар обсая Уомбир сквер бар, Холобра сквер Матери, сквер Лонгинова, сквер Матери Холобра нар Эльбах улахан тэрэхэнне ыдатчылар, онтон сквер Лонгинова Холобра бихи икки тыхынча хүрбэхлаққа. Проект поддержки местных инициатив тен проектынан бихи кэйбэппыт, олигенити сквер Лонгинова татуллубда. Онна Холобра управа хүрбэхэтте управляющий компанияны, онна тасажылары кэттэвлэлэхэбит. Обсая округка 14 кихи үлэлдир. Салаячывыт билигин Слепцов Владимир Владимировичтен. Округ үксе ЖКХ өттінен. Благоустройство. Округ таскастюйте солынан жарыктанавыт. Онна социальный хайсканна нами жарыктанавыт. Өлбек оғалақтырға көмлөхөбіт. Арас благотворительный акциялары тәрейбіт. Холобра ЖКХ өттінен. Дир боллаққана бұйыл икке тіхінші икке хыллаққа, әлбәқ ремонт дороги. Самый проблемный вопрос Холобра бие хасол бұхайсары округар. Бұйыл Холобра икке тіхінші хүрбәкке хыллаққа, Ильминской улысаны реконструкция улицы Ильминской болуқтақ, Винокурова улысаны ремонтнуқтақтар, Маяковского. Онна Холобра улусаларынан кепсәтәккә Биха Притузова ден улуса бар. Ол Притузов Александр Иванович ден биллиләх киһи атынан аттанмыт. Кине Хаңалас улуһын почетный олохтога. Герой Советского Союза. Он на боллагана ту. Окружной мероприятиялары, осколалары кытта биргелүлэхэ бит, оғы ухуянын кытта эме биргелүлэхэ бит. Холобра бу болары турар первомайский демонстрацияға сайсары округаттан икке тыхынчаттан тақса кихи кыттыынылар. Онна улахан предприятиялар балар сайсары округу нехигер үс-үстен тақса предприятия. Холобра Национальный центр медицины, Институт мерзлотоведения, гидрометеорологическое управление, Якутдорстрой, ден улахантарельтелер, бияха улялиллер. Исследователь Сафронов атынан аттамут улусса, кене нюрба улухын олохтога. История исследователя. Тыхынча 914 сыллаққа төрәбіт. Әлбәқ оғылақ ғылға төрәбіт кейі болар. Кейіне болағана лектар, сәбеседник, искусство өттінен, ценитель искусство күрдік білетінер. Холобра бұл саға сірігер білдер жоннұрттан сұрықтыра сайсар округыттан тақсыбыттыра. Холобра Альбина Борисова, оперная певица, «Золотой голос Якутии», Наталья Харлампьева, поэтесса, главный редактор Саха Сире, Далбар Хотунаден, основатель женского журнала. Он мастер спорта Николай Жирков, и Ник Бильдер Джоннор, Сайсаро Кругар, Олора Хаджибуттара.
осы Варвара Окоракова, доктор филологических наук, эме мантан сайсарыттан төріттәк. Онна түміктүр боллаққа сайсары Окоракова.